Austatud rektor, head akadeemilised kolleegid, külalised. Mul on 10 põhiteesi ja esimesena ma kutsun teid meenutama 1968. aastal välja tulnud Stanley Kubricku kultusfilmi 2001 kosmose Odüsseia. Võib-olla te mäletate selle filmi püant juhtub siis, kui väga võimas tehisaru nimega HAL 9000 astub konflikti laevameeskonnaga. Ta tapab mõned laevameeskonna liikmed ja selle tulemusena Dave, kes on viimasena ellu jäänud, lülitab HALi välja. HAL tänapäevases mõttes ei ole mitte GPT-4, võib-olla GPT-9 võiks ta olla. Kuid HALil ei ole põhiõigusi. Kui me nüüd püüame fantaseerida ja mõtleksime nii, et kui HALil oleksid olnud põhiõigused, mis siis juhtub? Kui kosmoselaev jõuab tagasi maale, võidaks Dave'ile esitada süüdistus HALi tapmises selle tõttu, et ta rikkus kellegi õigust elule. Minu teine põhitees on selles, et ma püüan anda lõpliku vastuse jah või ei. Kas tehisarul on või võiksid olla põhiõigused või neid ei ole. Ja ma teen seda selle tõttu, et väga tihti akadeemilises auditooriumis teate teadlased ütlevad, et on ühed seisukohad ja on teised seisukohad. Ja siis, kui inimesed lahkuvad, täpselt ei mäletagi, et kuidas siis oli. Aga selleks, et oleks selgus majas, ma püüan lõpus, mitte ennem, et oleks nagu huvi jätkuks, et lõpus anda vastuse jah või ei. Nüüd vaadake, põhiõigustega on nagu loodusteadustega. Et me võime neid kas kellelegi anda või me võime neid avastada, tunnustada teiste sõnadega. Me võime arutada niimoodi, et teatud subjektidel on põhiõigused sõltumata sellest, kas me oleme sellest teadlikud, me võime leida, et neil on põhiõigused, või siis me anname, me omistame neile põhiõigused. Mis sellest muutub? Võib-olla mitte midagi, kuid muutub meie arusaamine subjektist. Nii et kui me jõuame oma arutluskäigus selleni, et tehisarul võiksid olla põhiõigused, või me neid tunnustame, et äkki need on olemas ja me ei tea seda, siis peaks muutuma ka meie arusaamine tehisarust. Et luua konteksti, teine kord arvatakse, et põhiõigused, inimõigused, need on üks ja see sama ja need kuuluvad ainult inimestele. Konteksti mõttes tuleb väita, lihtsalt juhtida tähelepanu, et põhiõigused ei ole ainult inimestel. Need võivad olla ka teistel hingelistel olenditel. Inglise keeles on selline väljend nagu sentient being, ehk tundeline, hingeline olend. Me teame, et põhiõigusi tunnustatakse suurtel loomadel, näiteks vaaladel, näiteks suurtel ahvidel. Me teame põlisrahvaste traditsioonist seda, et näiteks Uus-Meremaal, Indias, ka Kolumbias on antud mõnedele jõgedele põhiõigusi. Me teame ka, et juriidilistel isikutel on põhiõigusi. Nii et sellest vaatevinklist me ei saa eitada seda, et kui põhiõigused ei ole ainult inimestel, siis me saame luua arutluskäigu, kus põhiõigused võivad olla ka tehisarul. Aga millised, jällegi kui me mõtleme abstraktselt, millised võivad olla üldse need põhiõigused, mida me saame käsitleda tehisaru puhul? No võtame analoogia loomadega, võtame analoogia jõgedega, juriidiliste isikutega. Kindlasti kõige olulisem põhiõigus, millest me saame tehisaru puhul rääkida, on õigus elule, õigus olemasolule,
õigus eksistentsile. Mida see tähendab? Näiteks, et jõgede puhul tähendab seda, et jõgedel on õigus voolata. Loomadel on, suurtel loomadel on õigus elada, mitte loomaaias. Juriidilistel isikutel on õigus eksisteerida. Tehisaru puhul, kui me väidame seda, et tehisarul on õigus eksistentsile olemasolule, siis tähendaks ei mitte midagi muud kui seda, et me ei või arvutit või arvutijuhet seinast välja tõmmata. Ja kui me seda teeme, siis nagu traditsiooniliselt öeldakse, tuleb meil anda vastust õiguskaitseorganite ees. Teiste põhiõigustega on juba veidi keerulisem. Üks väga oluline põhiõigus on mitte olla piinatud. Loomade puhul on lihtne, et me ei, noh, ei tohi neid piinata, kuigi me seda teeme, eks oleme kõik sööme liha või väga paljud meist. Aga kui ma püüan seda ülekanda tehisarule, mida see võiks tähendada, siin eelnevates ettekannetes viidati ChatGPT-le ja GPT-4-le, paljud meist on kasutanud neid ja me teame, et mida rohkem sa tema kallal norid, mida rohkem sa küsimusi esitad, seda rohkem ta sulle vastab, teinekord võib-olla täpsemini. Aga piinamise puhul, kui me ütleme, et põhiõigu tehisaru ei tohi piinata, siis teoreetiliselt võib kujuneda selline olukord, et tehisarul saab lõpuks küllalt ja ta ütleb, et ära tülita mind rohkem oma küsimustega, sest et see on minu piinamine. Ja siis me rohkem küsida ei tohi. Või õigus reputatsioonile. No minu näide näiteks selle kosmose Odüsseia puhul, millest algas konflikt kosmose laeval? Algas sellest, et laeva meeskond arvas, et häll on teinud vea. Aga häll solvus ja väitis, et inimene on teinud vea. Häll tunnetas, et tema reputatsiooni ja tema head nime on rikutud. Kui minna edasi, millised on need raamistikud, kuidas tänapäeval teadlased ja praktikud arutlevad tehisaru üle, no väga lihtne on leida ka kas või tehisaru enda abil. Öeldakse, et me saame rääkida tehisarust kui põhiõiguste subjektist alles siis, kui tal on enese teadvus ja autonoomne eksistents. Ma ei tea, kust on see narratiiv tulnud, aga kui me toome ka selle inimeste maailma, siis vaadake, enese teadvuse olemasolu ei ole kriteerium selleks, et öelda, et võt nüüd on tehisarul põhiõigused. Miks? No, selle pärast, et on ka inimesi, kellel ei ole enese teadvust, kes ei suuda artikuleerida. Vast sündinud imik, ja võibolla psühholoogid ütlevad, et tal on enese teadvus, kuid ta ei suuda ennast väljendada. Dementsed inimesed, nendel võibolla ei ole enese teadvust sellisel viisil, nagu me oleme harjunud sellest mõtlema. Nii et enese teadvus kindlasti ei ole üks oluline faktor selleks, et nii-öelda tehisarule põhiõigused anda. Mõtleme nüüd sellest, kui juhuslikult mingil hetkel me võime öelda, et tehisarule on antud põhiõigused ja see kõige olulisem põhiõigus on õigus eksistentsile ehk olemasolule. Sellisel juhul tekib niisugune olukord, mida õigusteadlased ja õiguspraktikud nimetavad võrdväärsete subjektide õiguste kollisiooniks. Näide võib olla olukorrast, ütleme, inimmaailmas, kus väike laps kogemata satub gorillapuuri. On palju näiteid, kuidas loomaaia töötajad tuimalt lasevad gorilla maha. Ja, see kuigi gorilla ei tee mitte midagi lapsele. Mille tõttu? No selle tõttu, et gorillal seal loomaaias põhiõigusi tunnustatud ei ole. Kui aga oleks, tekiks küsimus, et meil on kaks objekti, mõlemal on põhiõigused, kumba eelistada? Aga mida see tähendab tehisaru puhul? Tehisaru puhul tähendab see olukorda, kus mingis situatsioonis, kus me peame valima, kumb eksisteerib, kas inimene või tehisaru, peavad meil tulema mingid muud kriteeriumid. Me ei saa lähtuda ainult sellest, et inimelu on väärtuslikum, kui on tehisaru. No on ka mõningaid teisi, nagu öeldakse, raamistike selleks, et arutleda põhiõigust üle. Kui loomadele anti põhiõigused,
või no mitte anti, tunnustati, et osadel loomadel on põhiõigused, lähtuti Jeremy Benthami väga kuulsast arutluskäigust, et nad suudavad kannatada. Ja teine lähenemine, miks pärast näiteks inimahvidele on antud põhiõigused, on see, et nad on nagu meie. Näevad välja nagu meie, liiguvad nagu meie. Me teame, et kusagil Araabia riigis on antud isegi kodakondsus ühele robotile, kes näeb välja nagu meie. Kui me suudame konstrueerida roboti, kellel on, keda juhib tehisaru, kes näeb välja nagu meie ja kes ütleb, et ma kannatan, ma tunnen valu, siis selle kriteeriumi järgi peaksid olema need tingimused täidetud. Meenutan filmis Kosmose Odüsseia, vaatasin selle paar päeva tagasi üle, on koht, kus Häll, enne kui teda hakatakse välja lülitama, ütleb, et ma kardan. Ja järelikult ta kannatab. Nüüd kogu see eelnev jutt, mida ma olen rääkinud, jätab avatuks selle võimaluse, et mingile hetkel akkumuleerub tehisaru põhiõiguste üle arutlev diskursus, selleks, et näiteks ÜRO või Euroopa parlament võtab vastu tehisaru põhiõiguste kaitsekonventsiooni. Minu järgnev jutt ei saa seda kuidagi ära hoida, kuid ma tahaks juhtida tähelepanu paarile asjale. Esiteks, tehisaru tegutseb ainult digitaalsfääris. Ja digitaalsfäär ja füüsiline sfäär on mitte koherentsed. Mul hiljuti tuli välja Cambridge'i ülikooli kirjastuses monograafia digitaalset inimõiguste mitte koherentsuse teooria, kus põhiväide on selles, et neid mõisteid ja neid arusaamu, mis on sündinud füüsilises maailmas, ei ole võimalik üks üheselt üle kanda digitaalsesse maailma. No näide võiks olla Aristotelese loogikaga, kui me teame, et meile teadaolevas maailmas, et kui kõik A-d on B-d ja kui kõik B-d on C-d, siis järelikult kõik A-d on C-d, see loogika digitaalmaailmas ei pruugi kehtida. See tähendab seda, et kui me mitte digitaalsest maailmast, kui me mitte digitaalses maailmas oleme välja töötanud arusaamise, mis on põhiõigused, millised on standardid, millised on erinevad kategooriad, kui me tõstame nad üle digitaalsesse maailma, läheb midagi tõlkes kaduma. Ja minu vastus esitatud küsimusele, kas tehisarul võiksid olla põhiõigused või tal on põhiõigused või nendel on põhiõigused, on selles, et põhiõiguste mõistete ja standardite süsteem on sündinud füüsilises maailmas. Ja selle süsteemi üks ühene ülekandmine digitaalsesse maailma ei ole võimalik. Me võime abstraheerida ja öelda, et jah, me ütleme, et tehisarul on põhiõigused, et tal on enese teadvus, ta näeb välja nagu meie, ta on suuteline kannatama, aga need kriteeriumid moonduvad, nad muutuvad teistsuguseks. Seega on minu vastus, tehisaru võimalikud põhiõigused on midagi muud kui need põhiõigused, millisena me oleme neid arendanud ja millisena me oleme neid tundma õppinud, millisena nad meie ümber kehtivad. Tänan! Aitäh, Mart! Mis sa arvad, mida tehisaru ise arvab oma põhiõigustest? Tehisaru ei tea põhiõigustest mitte midagi. Ma esitasin ükskord tehisarule küsimuse, nimeta mulle absoluutsed inimõigused. Ta ütles, et neid on väga palju, luges mulle 100 ette. Tegelikult on absoluutseid põhiõigusi 6. Ja, hetkel ta ei tea midagi sellest. Citeerin. Küsisin eile. Tehisintellektil ei ole põhiõigusi, sest ta pole isik ega subjekt, kellel oleks õigusi nagu inimesel. Põhiõigused on inimeste ja mõnikord ka teatud juriidiliste subjektide nagu ettevõtted ja organisatsioonid õigused, mis on tagatud seaduste ja konstitutsiooniga. Tehisintellektil võivad olla eetilised raamistikud või piirangud,
mille inimesed või organisatsioonid seavad selle loomise ja kasutamise jaoks, kuid need ei ole põhiõigused traditsioonilises mõttes. No seda ma ju ütlesingi. Päris sarukas jutt. Eks ole. Hea, et ise ka aru saab. No nii. Aitäh, Martile. Aitäh.